washavuye ndabiza washavuye urazi kuntu ushavuye kuntu ucumera nabi ngo nuko ucumera shit hama baby wari iki wanye cyo wari bugari ndagara rega ndagotera inkuru jewe muhira nasanze mama yari yatese intete n'ibiharage yo nakubise intete n'ibiharage cyo urazi probleme nagize ino sheri rega nari naje sheri ngeze mu nzira cyane umva mu ndago cyandirukanga we no muri toilette wa ndabigabanyiriza kwanza cyanza nga amasheri wanezerewe ishavu ryaheze cyane okay umviza ro sheri je mu byukuri sheri je nawe koma duhagaranye nga ku mapoto aha ku kararo sheri nagomba ko byohagarara sheri je nawe ibintu byo koma duhagarara mu ijoro ku mapoto je nawe tuba amajoteme nabonye ko byohagarariraho byohagarariraho ego sheri tuze kuza Fonka reka ndakubwiye nimba taruzi aha nyorobona mviyomba nkaza tugahagarara ngaha tukagira iki ubaza ko nafise abantu batabanjana ahantu nyene hari singende kubwira aho ugomba kuvuga high class hano hari high class ya nico menye amubona aba anda kugira yitwa kugesi anko andisha ujya no mushiri wanje Yesu ngo ngwiki ujya none nwambwiye ko ari yanko ugere shiri wanje Erike wese ujyana shiri wanje Matiasi bajya bose bavuze ko ari njya yumye na kamaro pe Chere kumbe rero wadukunda turi batatu gusa bwo kavuga batanu cyo ingana n'umutima kagiye ka umvireza rero sheri ngoma ndakubwiza ukuri sheri ngoma ndakubwiza ukuri burya imana nabwo ari Yesumani imana nabwo ari kajico ngo ntizi kubona irabona ifite amaso abiri jena nakubwiye yuko ivyo guhagarara mu barabara ndabirambiwe bisigura yuko jewe nari nshaka yuko nozi wanyu nkagukwa urazi ko narimye umuceri narimbuye sheri ubu nari mfise amahera nagomba nzi wanyu ndagukwe nari mvuze ati ivyo guhagarara kuri poto tubirangize ndagushire mu nzube madame ndekura kuntera umukoshi wa onkle wawe wavuze ngo ni onkle reka kuntera umukoshi wa Eric kumbe burya nuko reka ndakubwire mu mwaka weze narakubise umuntu ingumu amenyo indwi ngo hasi pa wewe no gukwita rero umutwe muri uno mwaka wewe wotugira ingorane ndekura amakaki we wagihemu we cha babarira ba Yesu wavuze ngo turi banga sha na Eric sha oya abwo ndibutse ambura ivyo birato ndibutse abura amakaki